Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 7 Me. Dan bilten tanto, Prezidan Botswana i ariv dan pei la aswar lo en vizit en zour konman parti son tourne dan bann pei SADC. Plis dimoun ki travay avek bann ki depan lo drog i ekspekte ganny plis konesans dan sa domenn avek formasyon ki zot pe swiv. Anvoye spesyal Sekreter Zeneral Nasyon Zini pour Madagaskar in ariv Antananarivo pour ede apez tansyon politik dan sa pei. E Minis Franse pour Lekonomi i dir ki lakonpannyen avyon Air France KLM i riske disparet si travayer sa lakonpannyen i persiste fer lagrev. Bilten an detay, Prezidan Botswana, Mokgweetsi Masisi, e son delegasyon in ariv dan pei la aswar. Sa i dan kad en vizit dan bann pei manm SADC. Pandan sa vizit, i pou zwenn Prezidan Danny Faure, State House demen, e zot pou diskit lo bann langazman bilateral ant Sesel e Botswana. Zot pou diskit sirtou lo sa relasyon proaktiv ki Sesel e Botswana i partaze dan domenn ledikasyon. Avan rankont ant sa de prezidan, le de kote e zot delegasyon pou zwenn avek bi ranforsi relasyon ant Sesel e Botswana dan konteks en lakor korperasyon zeneral. Ankor en lot group travayer ki ed bann dimoun ki depan lo drog dan zot progranm reabilitasyon pe swiv en sesyon formasyon ki UNODC e Lofis Sekreter Deta pour Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon pe fer sa semenn. Sa formasyon pou montre zot bann meyer fason pour servi latizann pour tret bann dimoun ki depan lo drog. 19 partisipan, enkli farmasis, ners, dokter ek sikolog, pe swiv sesyon dan lafason ki zot devret pe travay ansanm ler pe tret bann dimoun ki depan lo drog. Sa formasyon i en kontinyasyon progranm TreatNet ki ti konmanse mwan pase. TreatNet i en progranm ki form en group dimoun ki a zot tour i apre al donn formasyon lezot. E sa group dimoun zot, zot osi kapab evalye, trete e konnen ki sipor pour donn bann pasyan e osi ed zot dan zot reabilitasyon. Sa sesyon pe ganny fer par de fasilitater UNODC. Enn bann fasilitater sa progranm, Msye Lecraj Boy Junot, i dir ki bann farmasis pa sipoze la zis pour donn latizann, me osi devret annan sa bon kominikasyon avek pasyan. Farmasyen son rol lo health education li very, very important, lo drug education li byen enportan. E zot annan sa konpetans la dan zot. Sa ki nou bezwen devlop sa pour fer zot angaze avek bann dimoun ki ladrog. E konman mon pe dir ou, once ou'n donn tretman bann dimoun ki annan problenm ladrog, i annan swivi. Sa swivi la pa neseser fer dan lopital, dan lezot sante. Farmasyen kapab pran bon rol ladan. Zot relasyon osi byen enportan avek bann dimoun ki annan problenm ladrog, lalkol, dyabet ou lezot. Farmasis ki travay avek gouvernman, normalman pa ganny kontak direk avek dimoun ki depan lo drog. Zot zis senpleman anvoy sa latizann dan bann diferan landrwa kot dimoun ki pe trete pour labi sibstans i ale pour pran zot latizann. Me zot swete ki avek sa formasyon, zot ava dan en pli bon pozisyon pour swiv progre sa bann dimoun ki pe pran sa latizann. Latizann pour drug addicts, i pa rezistans, i plis tolerans. Savedir sa depandans, pasyan i vin, i tant pour abitye ek en doz, e ou war zot lekor pa tro reazir parey ti pe avan. Dokter la prezan i bezwen aziste sa doz. Pour annan enn de latizann ki pasyan de tolerans, i de trwa. Si nou annan sa konesans, i pli fasil pour nou pli mannyer nou administre sa latizann, ganny pli bon rezilta avek sa. Ners Jacqueline Pillay, ki travay kot klinik Dokter Chetty, ki en klinik prive, i dir menm si zot ganny kliyan ki vin rod tretman, zot pa pe kapab donn sa servis ki zot ti a voudre akoz bann restriksyon ki gouvernman i mete. I annan serten drugs ki, kantmenm ou prive, ou pa annan drwa enporte, ou bezwen demann permisyon avek Minister Lasante. Parey dan ka drug addiction, kekfwa methadone, tramadol, menm parey pour fer vini diazepam ouswa codeine. Ou bezwen demann permisyon avek Minister Lasante, esper en bon pe letan. Finalman, zot ki donn go ahead si ou pou annan drwa fer vini or not. La i en fason petet ki nou kapab sizere ki mannyer nou kapab sanz polisi pour prive kapab benefisye osi, pour kapab ede pour ed sa bann addicts pli byen. Sa sesyon pou osi edik bann partisipan lo bann metod pli modern pour zot fer plis dimoun ki depan lo drog swiv tretman pour zot evantyelman aret depan lo drog. Sesyon pou terminen Vandredi. 15yenm group Lasanble Lazenes in sermante e bann manm 14yenm Lasanble Lazenes in ganny zot sertifika. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer pandan wikenn. I annan 40 zenn dan nouvo Lasanble, zot pe reprezant zot distrik e osi sa lannen i annan ki pe reprezant zot lekol. Comply with the rules and regulation governing. Seremoni ti konmans avek sermantasyon 15yenm group Lasanble Lazenes. Lasanble Lazenes i en progranm edikasyonnel ki annan pour bi donn bann zenn plis konesans e osi ed zot devlop zot konpetans pour fer resers. I fer 15 an sa lannen depi ki sa progranm in ganny met an plas. Roberto Legue, ki pe reprezant distrik Anse aux Pins, i nouvo Speaker pour 15yenm Lasanble Lazenes. I annan 3 an depi ler mon pe travay avek bann zenn, e ki mon'n war ki i annan en ta keksoz ki nou ti a voudre met par devan. E la mon'n zwenn sa group, e zot in elekte mwan konman Speaker tou, mon fer sir ki annan bann parol, sirtou pour mon distrik Anse aux Pins, ki pa pe ganny avans devan, mon fer sir ki tou keksoz i avans devan, pour tou bann zenn an zeneral o Sesel. Pandan sa seremoni, bann nouvo manm Lasanble Lazenes ti ganny zot badge e bann ki pe sorti ti ganny zot sertifika. Se Nelly Paul Louis, sorti dan distrik Pointe Larue, ki ti meyer partisipan dan 14yenm Lasanble Lazenes. Se Shakira Bassett, sorti dan distrik Glacis, ki ti Speaker. O konmansman ti en pti pe difisil, selman apre, an alan, donk, ganny lead avek teamwork, tou keksoz in al smooth. War nou bann mosyon ki nou met devan dimoun, e nou tande, i annan ki'n ganny met aksyon lo la, e osi nou'n ganny loportinite pour build nou bann skills nou tou ki, mon war li dan lasemenn, mon war li nou'n fer en sikse dan en fason ou en lot. I fer 11 an ki Janetta Ali pe travay avek Lasanble Lazenes. Madanm Ali i kordinater progranm Lasanble Lazenes. Pandan sa 15 an, i pou fer premye fwa ki nou lekol prive pe ganny reprezante. E sa lannen, i annan de lekol ki'n vin devan, se Independence School avek lekol Franse. I ti en challenge pour zot, me selman avek perseverans, zot in reisi kapab fer li. Mon pou dir, zot in reisi dan bokou aktivite ki zot in fer. So, mon krwar zot in fer en bon travay, sa group ki pe sorti. I annan zenn ki'n konmans dan Lasanble Lazenes e ki'n zwenn Lasanble Nasyonal. An total, 472 zenn in pas atraver progranm Lasanble Lazenes pandan sa 15 an. Plis ki 400 plan bwa mon per in ganny plante dan lanmar Côte d'Or, dan zanmirant lotel L'Archipel. Sa se en group zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ansanm avek volonter sorti kot Trass ki'n fer sa pour mark Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Tenny Dife. Aktivite spor ti osi lo progranm pour sa lazournen. Lazournen ti konmans avek benediksyon bann travayer par Paster Sylvain César, kot stasyon Tenny Dife avek Sovtaz lo Zil Eve. Plante ti konmans ver 8h30 bomaten dan lanmar avan lotel L'Archipel. Sa lanmar i paret bann vezetasyon pa ti pe pouse akoz serten landrwa ti tre sek. 1 erdtan apre, zofisye Tenny Dife lo Airport, ansanm avek Lazans Tenny Dife avek Sovtaz e bann volonter sorti kot lorganizasyon non-gouvernmantal Trass, ti'n fini plant plis ki 200 bwa mon per. Derrick Croisé i enn sa bann zofisye ki apresye sa travay ki'n ganny fer ozordi. Nou'n vin nou met en koudmen la, nou'n plante la, nou vin ase normal la, e i annan apepre 200 plant nou'n plante, e ankor pe al serse la. Mon aktivite i ase normal pour sa bomaten la. Tenm pour lazournen bann zofisye tenny dife i vin pli pros avek lakominote. E zisteman, zofisye responsab servis tenny dife lo Airport Praslin, Tony Larue, i dir ki zot in anvi fer keksoz ki pou benefisye lakominote. Se apros sa klib Terrestrial ki demann nou pour asiste zot avek plant detrwa vezetasyon dan ki a benefisye lekosistenm. E alor, vwala, nou fer, nou rod en pe manmay, SCA avek Seychelles Fire Rescue Service Agency, ansanm avek bann volonter, nou vini, nou plant nou plis ki 200 plan, e aparaman i annan ankor en pe nou pe al serse. Mon krwar i byen deroule ziska konmela. Trass i abitye zwenn tou le Sanmdi e zot fer bann aktivite parey en pe partou lo zil. E sa lannen zot anvizaze plant plis ki 29,000 plant dan pei. Sharon Meriton-Jean i dir ki en plezir pour ganny partisipasyon bann zofisye Lazans Tenny Dife. Sa en aktivite ki bann volonter Trass i fer tou le sanmdi, anefe nou fer. E ozordi nou sanse akoz nou'n ganny bann zonm sorti kot firefighting pour vin ed nou. E tou le sanmdi letan nou fer, nou sey rod volonter pour vin ed nou travay. E anviron 400 plant nou plante. Ozordi nou pe plant bwa mon per akoz i en plant ki pous vitman. Alor, sa i ede pour reabilit sa landrwa, kot parey ou vwar, sa lanmar in sek, napa nouvo plant ki pe pouse, e i enportan pour dan bann landrwa koumsa, i annan en proteksyon kont lanmer ki monte e osi bann salte ki sorti dan montanny. Lasosyasyon Taxi Sesel i santi ki rankont ki'n cancel ozordi i montre ki gouvernman napa respe pour bann operater taxi e sa ki zot in apel en kalot pour Prezidan Danny Faure ki'n donn manda Minister Tourizm pour kordin sa rankont pour analiz bann problenm ki sa lasosyasyon ti'n soumet avek son lofis. Prezidan ti demann trwa minister ki enkli Minister Tourizm, Transpor e Finans pour get dan zot problenm. Apre sa, bann rankont ti fer tou le mwan avek minis responsab pour tourizm e transpor e osi bann teknisyen. Sa ti swiv par en seri rankont travay ki sekreter prensipal pour transpor ti fer avek lasosyasyon taxi e reprezantan bann minister ouswa departman pour transpor, tourizm, komisyoner semen, stasyon ki teste veikil, finans, lotorite license, parmi lezot. Sa kominike i dir ki zot dernyen rankont ti avek Minis Transpor e en rankont enportan ti'n etabli pour ozordi le 7 Me. E sa ti fer dan prezans Minis Tourizm e bann pwen ki zot ti'n diskite e dakor lo la pour table pour diskite dan en rankont final. Operater taxi lo Mahé, Praslin e La Digue ki ti asiste sa rankont ti ganny dir ki ti'n cancel dan diary minis. E personn pa ti fer konnen bann operater taxi ki ti pe azir konman reprezantan lendistri transpor Sesel. Lasosyasyon Taxi Sesel i dir ki zot santi ki sa desizyon pour cancel sa rankont ozordi i montre ki zot napa respe pour bann drayver taxi. Pour premye fwa, en eksper sorti Lenn in vin isi pour tret bann zannimo domestik pour problenm relye avek lizye, tel ki katarak. I pe osi fer loperasyon pour lezot problenm relye avek zorey e trip. Sa i form par en kanpanny ki sosyete ki protez byennet bann zannimo, SSPCA, sa veteriner Endyen in konmans egzamin bann zannimo ozordi. Can you see the iris? Rita i premye pasyan ki sa eksper sorti Lenn, Dokter Surya Das, asiste par veteriner Seselwa, Dokter Maria Tiran, in konsilte ozordi. Rita i annan katarak ki afekte son vizyon. Deor lasal konsiltasyon, lezot dimoun ti pe espere avek pasyans pour zot zannimo domestik ganny konsilte. Dokter Surya Das ek Dokter Maria ti pe fer zot posib pour fini tou konsiltasyon ozordi, pour ki bann tretman tel ki loperasyon i kapab konmanse demen. It is everything about the eye, ophthalmology camp, and since I am from the faculty side, I can help them see other cases also related to surgical disorders of dogs and cats. Dokter Maria Tiran i dir ki sete Rita ki'n enspir SSPCA pour fer demars pour organiz sa kanpanny. Akoz son owner in vin, in apros nou, me nou, nou ti napa sa fasilite, ni sa expertise pour nou kapab fer en surgery dan sa fason. So, ansanm, nou'n fer en pe kontak, lanmenm ler Dokter Julia in ganny sans ganny Dokter Surya Das from India, li osi en professor dan en faculty, so in volonter pour li vin isi, pour li vin ed nou. Me vi ki nou ti annan en case, me prezan nou'n put it out there to the public, nou kapab ganny ankor lezot dimoun ki annan sa problenm, ki prezan nou kapab ed zot dan sa fason. So, la nou war nou pti star Rita ki'n konmans tou sa la, ki ava benefisye lezot dimoun osi at the same time. Se Amusement Centre ki'n donn SSPCA masin pour andormi bann zannimo pour loperasyon. En lekipman ki'n kout anviron 10 000 dolar. Minister Lasante li in asiste avek anestetik ki andormi bann zannimo. Sa kanpanny i pou nanryen e i pou kontinyen ziska Vandredi. Dan ka Rita li, finalman i pou resevwar tretman pour son kondisyon ki fodespere ava amelyor son vizyon. Prezidan Botswana in fek ariv dan pei la aswar lo en vizit travay en zour, in ganny akeyir par Minis Dezinyen Macsuzy Mondon. Prezidan Mokgweetsi Masisi i senkyenm Prezidan Botswana. In pret serman konman Prezidan sa pei depi le 1 Avril sa lannen. Avan i ti Vis Prezidan e Minis pour Ledikasyon pour 4 an. I reprezant Parti Demokratik ki son parti i annan mazorite dan Parlman. Gaborone i kapital Botswana e i annan en popilasyon 2 milyon zabitan. Angle i langaz ofisyel ki sa pei i servi, osi ki Setswana. Botswana i enn bann pei Lafrik ki pli stab. Paviyon Botswana i ti ble, i annan en separasyon nwar orizontal. Sa pei in servi depi 1966, letan sa pei ti ganny son lendepandans. Sa paviyon napa lafilyasyon mouvman politik. I en pei ki annan en bon rikord drwa imen e lib kont koripsyon. Botswana i prodwi en gran kantite dyanman. Sa komers i kontribye anmenn larzan dan sa pei. Repiblik Malawi, Moris, Komor e Sesel i kat pei ki Prezidan Masisi in vizite apre son eleksyon. That's our Minister of Basic Education. That's our Minister of Tertiary Education. These are the four wise men. Welcome very much. Welcome. Vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.